Jampui Hill ini lemsni jaga o jaga no जों नायलेखा o jaga no जों tam khaiman এবং salai obo ekta birat jaga kaham oro jodi जों tourist lor khai makhai tini lemsi hoite ba onek profit hai oboni bagi no tak जों nailei tongo obono ani logio tini edisi hapangni piu tongo officer tongo ei oroni ingoro okra rok tongo lamps ni borok baino tin nailei tongo o jaga kintu place kaham jodi जों muchung khai ba government state government muchung help khai kai এবং जों tini edisi hapangbai जों obono kaisa tourism khaiei kaham khlai ekta place nam kai Naithok kai boroko phainai berainai emne o Jampui Hill borok onek borok beraina nukhayo kintu kaham place kaham jagao kaham rokom jodi khlai makhai tini lamp date जों onek kichu profit dong abo ki titi edisi hapang bisingte de khlai de jak naklai na abo to hapangni bisingte asa khainar moto phaiya haipano mutei state government bo जोंनो सहायता खायना नांनाय